Aa, wuti atiya. Oyena bene ajol i kinwa Mego Stella Kijane ma en tye Minister of Gender, Culture ki Youth i ker kwaro me Acholi, mego wan Ojoli en tye i kinwa kany. Ah, oye ni bene alwong LC Chris nyo LC Swan. Wajoli Honourable Otim David, in dong ibedo i kin omegini kany bene. Jo ma dong goyo ki jo mabeco loyo ducu pyeraryo obiryeny kany, bila pyeraryo obiryeny ka en. Obil ni bila moni tiyo ba bene ticce bene bedo tye. Ka wadyero cik pa kaka, amito winyo bila pyeraryo ki gin pyeraryo lawang acel. Wun wucungo keny i ngeye ki Uria ka askari. LC5 chairperson Scott Kany otim bene obin. Ladit Charles Odot Langwaya ci kwene, in bene myero ibin inong kabedo kany. Man jo mugure kany eni ba Lucaden. Lucaden en gin tye ka moko caden pi ngo ma gutime tino tino ni eni. Lalok i ot moko cik nyo lador ot moko cik me kancil me tedero, district speakers, wuti kwene ka ma tye ne bene ibin kany. Atamo ni lugok jira odiro manok en wun tic wunongo i keken kun odiro manok odiro manok odiro manok okoke woko kuro buru tye we bila tye kileu tye go ten kong. The Lord Chief Justice kacel ki Ambassador kacel ki Minister of Government Uganda Doctor Kenneth Omona wan dong oo otyeno ka dyero tic matek adada ma gitiyo i mwaka eni. Oye Alwong ladit Ambassador kacel ki Chief Justice ka in otimo madit, Minister Rona obin i nyim kany. Lutwa dyero cik pa kaka Omera Ciga Moi en aye bidyerone i nyim lwak me wi lobo. Kombeddi-ni an aloko macek keken me miyo pwoc madit bot dano madwong ma guketo kirikiri, guketo kero ki ryeko ki dirogi oweko tin watye ki cik pa kaka. Jone gidwong pe atwero wacogi ki nyinggi, ento amito ami pwoc madit bot dul pa ludoo paco ma mego lapwony Dokta Gladys Oyak, lapwony Dokta Saverio Pido ki lapwony Amos Awira Okumu aye gidoro dul enoni. I kit me yub ma mewa eni nongo poto i te kicika ma meggi. Amito ami pwoc madit bot dul ma gilwongo Sub-Committee en me dul-li enoni ma wiye atir kiminigi tic man, ma en aye George Ocaya Onen ocung malo, Lapwony Phoebe Oto, ominwa Isaac Onen ki Professor Sunday Okello Angoma. Wapwoyo tutwal wun me cako dog tic man. Amito bene ami pwoc madit. Amito ami pwoc madit bot dano mapol ma gitye i kinwu kany ki ma pe gitye i kinwu kany. Wabedo ki kacokke atamo ma romo abicel onyo aboro mapat pat. Ma wakelo coc i nyim dano, i nyim ludito kaka, i nyim ludiro, i nyim lupwonye, ci gin gimiyo tamgi. Kare pe me lwongo wun weng ki nyingwu. Wapwoyo wun ducu pi tic ma wutiyo ki pi diro ma wuminiwa. Amito bene ami pwoc madit tutwal Bot dul ma walwongo ni Editorial Committee, gin aye guyiko leb lwo ma wacoyo wek obed doko matir, mucwiny, mamwonya ma lapwony Ogal kacel ki ominwa ma pe kany, George Okidi, gin aye gidoro dul-li enoni. Omyero wun wunge kwene ma wan wayero cik man ki iye. Omyero wuwinj maber kwene ma wayero cik 23 ki iye. Wan obedo ka lworo piny, watero itwa wawinyo lok ma ludito kaka ki rwodi ki dano giwaco i kin piny. Ayero ki kenyo. Wacito i redio tyen mapol, dano gigoyo cim, giwaco ni, Man pire tek, man dong tye ka diyowa, wunen ni wuketo cik ma mako man. Wakwanyo tam ki kenyo. Wagoyo cim bot ludito mogo i kinwu, tamo ni ngo, man wakete, man pe wakete, pe watwero ketogi ducu, myero wayergi ayera. Ci dong, wun ludito kaka, lukwena pa rwodi, Rwodi, ludito kaka, ki ludito paco ducu ma waloko kwedwu ma wamiyo tam, wapwoyo wun adada pi miyowa tam. Amito bene wapwo ludito me redio ducu ma i Acholi pien guminiwa kare me kubbe ki lwak. Weko bene waniang tam pa lwak ki neno pa lwak. Wapwoyo wun ducu ludito me redio. Ki dong amito apwo me agikki ominwa ma gwok tye kany gwok en pe tye kany. Kilwongo en ni Dennis Ochieng. En aye dano ma oyubo yubbi ene-ni, ogoyo cal ma wuneno ni en aye bene orudo bukki ene-ni, ominwa ma gilwongo Dennis Ochieng, en a ki Gulu kany. Ene ma wuneno ni en okelliwa mere pi tyero yub man. Ento kodi otyeno, kodi otyeno wun wuyubbe, buk dong bio kany kodi otyeno. Ci ngo ma wabitimo? Bukki ene-ni wabicatogi. Wabicatogi mukwongo wek lim ma ocito me rwedone odok cen. Ento me aryo, wek bute ma odong ocit i dero kwan. Ci dong, buk en ma kilwongo Cik pa Kaka Wabicatone elip apar keken me Uganda, elip apar me Uganda, wun ducu wil ki wil madwong, wucwale ki paco, wucwale i gang kwan, wucwale i ot lega ma kilwongo ni Kit Mewa. Wabicato i wel me elip abic keken. Wil madwong omi ki lutino kwan weng ki lunyodo ducu gucak tic kwede. An apwoyo ngat ma obityero buk man, ma obiyaro neno i nyim Acholi. Pingo tin watye ki cik pa kaka? Pingo pire tek i cere ma watye iye, ka ma watye iye-ni? En aye ominwa, wonwa, omera Cigamoy, Alphonse Cigamoy Owiny Dolo ma en bene ruko tok me bedo langol kop madit ma loyo ducu i Uganda. Omera Cigamoy. Apwoyo ka aneno acol ogure ki tyene man ludito acoli ma wego ma mego man awobe bulu ma nyinggi pud lac loyo mega man wun megina ma wan wawoto kwedgi pi kare malac meno tekcwiny me aneno ka acoli tye. I mwaka pyerabongwen wiye angwen ma lok me coyo pen cik okatti i mwaka pyerabongwen wiye adek, onongo an pe ambassador Andrew Kamera otingo tyen lok onongo ni icoyo pen cik nining ma kun kabedo macok nucu me Uganda kono lweny pud tye iye loka nongo eno keken. Ci ludito me agago pe guye, ci acito ka cungo. Ci jo ma gia i agago gingeyo gin ma an acoyo, macalo lwongo ma ka mega, macalo mwoc ma ka mega. Acoyo ni paco matek cung pi cik mucwiny. Ladit ma cik i gange tye mucwiny, gange bedo matek. Pien jami atata bedo peke. To bene itimo ingeyo, wa minoni bene ingeyo ni wuromo tung wa ka nino weng ento ka gingolo ibino kany ni aa ci dong ineno del wangi dong lokke en cikke dong. Me aryo, gin ma weko wan dano waloyo lee In waloko, lee ka loko ci kite giloko kedgi pe bedo calo megwa-ni. Wan waloko kit ma tye ka winya, lok ma tye i cwinya ma kato ki i doga, mukene ineno ki wanga nyo ki ticca. Ki dong cik ma dano watye ki dano mo keken naka me Adam gin Eva. Gin ma Lubanga omiyo bot dano me acel aye cik ma dong ocweyo piny. Pe wutim man ni eni. Cik me acel obedo lageng. Pe wutim enoni. Ci dong Lubanga onyuto ore bot dano. Walub bene ki cik. Nongo ginywalo kom lobo kede weng nongo otwo ginywalo ginywalo kom lobo. Baibul maro kwano giwaco gumego. Beno bene litino aryo coyo ni pir tek. Pir tek nining? Owaco ni jami en acweyo lobo weng bed ki twero i komgi. Oyinyi be iromo camone pien Lubanga owaco ni ibed ki twero i kom jami ma en ecweyo weng. Ci kabedo weng ma lobo odongo iye, kabedo ma cik pe tye kany, cik tye wa malo i pol, ma dano weng neno. Cik mucwiny, cik ma pe diyo dano. Lobo eni bedo ki kuc, lobo eni dongo, dano bedo agonya. Aniang ni lobo pe pe gin. Lobo ma cik kilubo, cik ma pe diyo dano, cik ma mwonya tye iye. Lobo enoni dongo, pien dano bedo ki kuc, dano bedo ki woro. Abiboko abolo labol ka mapol, atamo lawu magi bene abolo kany pe abolo abolo pe abolo. Tye cik mogo ma pe kicoyo piny. Ento ingeyo ni gidek dano ma lakwo. Kwan wek mo tye kany i kwe. Ka inong ni ngat mo royo cinge kwanyo jami mo ki i jaba, ngat okidege pien tye ka balo kuc me gure wade. Dano pe ye lakwo. I kin gang man adongo iye ma angeyo ni timme i lobo Acholi weng, ka in dako ma lakwo, ma laco aye lakwo, guro gwanna ka dano, yabo dero ka dano ka kicito i poto kun dero kwero tutwal naka naka laco wod gang bene pe yabo dero lwongo dako aye yabo en dero ka waco dero waco ah gin tye ka yuco dong oyot do ento en pe yabo en kikome en dero pe medde. Ka ngat ma lakwo ka ce dako bol i kom dako, mon pud penyo i komwa wabol moro abola. Ocelo tye ki pwony i kom dano eno. Tyero ma dong piny olingo gweno bene odonyo wa dong anga kato bene okato. Ci iwinyo dwon mwoc ki kacane, tung kacane, gang mo cane. Rii dako wadwa. Itimo kuman pingo? Ka in ibino bota ipenya lok pa mii, ityeko kwano dako pingo? Ento iputo aputa pingo dong pe icit gupire ka kedi in ocwali? Ngat mo dok mego mo dok ki tung eni dok waco ni, Dako ni wan ongeyo, dako macek-ki wan ongeyo. Dako macek-ki ni wan ongeyo dong keto pe paro i polone keken. Mego acel dok tung ki wiye dung tung i doge. Dako mo neno ci odok latin nyako. Ci dok latin nyako ci bedo lakwo kumeno ni. Ma dong gitye ka dwodo dong in icako twedo cwero ni tito bino ko dong. Dako mo dong woto ki tungi ni kono kere laka kono ber adada ci dok obalo ki kwo. Eno ni kene kaka inyero nya ma Dong pwod mo madit adada. Mon lwongo ni naming and shaming. Ka kiwaco ni ba, ket pe romo dodotone. Ma nya wine i kot, i kot pa lama kobo nya nya kende wakano. Igangwa. Ka kilwongo ni, in kulu itere pingo? Ka kilwongo ni, ento dano weng ngeyo ni gitye ka wacci. Mogo en kwo, ko jok ko ngo. Latin weri ki orak oro i adeya nongo nying pud tye i bar. Tyen anyira ka gi dul adek dero i kom wero in. Nongo en cik pe kicoyo piny ento kitwa ki de gin ma kite eno. Dong wan onongo watye ki cik mapol jo ma con yam pe gicoyo coc ento pe gingeyo coc. Ento cik eno ni kikobo ka ludito obedo ki pyem-mi, lutino ma in gitworo. Pe inen ludito maro yero yelo in ki o, winy ma owoyi kulu. Pe inen giyelo in ki o, gimaro in amara aye. Opora tye kany wene, gitye kwede mono. Dong dok tye kwede, yoro dong dong dwogo goro dong bedo dong dok in loko mo tye i komi ilweko pe gioro in ngunu Ero ma gioro ni myero obed cok pe cawa ma giromo ni tye ka winyo ka ladito en idit en dong dong kede winyo wan ladit ryek adada obedo i kin ludito. I kare ma moro British obino Man me nyuto pingo cik eni cik ma rwatte ki cik pa gamente ma ladit minista tye i gamente. Mono British obino i mwaka alip ki miya abongwen ki aryo mono okatti ki cik moni gilwongo ni Order in Council cik ma obino ki i lobo ka mono ka can ma waco ni wati ki cik pa mono Kilwongo ni common law. Cik pa munu ma gitiyo kwede tuko ni wan wabitiyo kwede kany. En aye bene kibedo ka tic kwede i komwu, i kom wegiwa, kwariwa. Kany i kare me loc pa munu British. Ci gin guketo en i cik me mwaka alip acel ki miya abongwen ki aryo-ni, kiwaco ki leb munu ni Repugnance Clause. Repugnant Clause waco ni munu oye ni cik me tekwaro kiti kwede, cik me tekwaro me Kacoli, me Kabukara, me Kaceso, me Kacebei, me Katoro, Bunyoro, Buganda, Kigezi, guti ki cik me tekwaro ka ce, ka ce Pe twommi ki mego mo ni ka wuti ki cik mo me tekwaro ma pe rwatte ki kit ma mono tiyo kwede i cikgi-ni, ci cik tekwaro enoni pe tiyo. Mukene peny romo tine kwede. Tumo ki odoko lutino ki kwon, tumo ki kodi mego dyel, kodi timo ngo. Enoni pe wuti me tic dong eno. Ka two mo tye ka bino ki i Karamoja, cako goyo pyen, wulwongo kany ni tengo duka, walwongo ni goyo pyen. Goyo tyeno tyeno ki tyene, ka kicako goyo ki two adila, wa anaka, gukube naka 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 culu Nile. Dano waco ni gitye ka ryemo jwer. Ka ipenyo ludito gikoba ni jwer ryeme nining ma jwer ryek loyo wan dano moni? Eni tye ka tengo pyen nyo goro pyeni? En onyongo i wi gwoko ci lanyeri kit igoyo pyen kwede. Ento kigoyo pyen dong cik pa ludito waco ni ka giwinyo kit two mo ni ma ka odonyo i paco ci tyeko litino tyeko dano oko ci kigoyo pyen peke ka kigoyo pyen otyeko odiko con in won gang In won gang icako penyo gangi mon wodi awobe ki ngo gini ni lok odwa lok pud tye kare bit piny ki yub doko pien acwali waco ni ka i dano leng ka paco tye maleng two man ma jwe iye kene ni bino o i gangi nongo ni gangi leng kato akata ogoyo pyen litino ki ni mi waco ladit ni gin matino bino yub gangi ni ento meno kit ma cwiny lok Meno gin ma joni ki cik pa joni eno kit ma gigwoko ki kany. Ento labol i kom cik ma mono owaco ni eni pe rwatte ki kit kwo ma wan mono wakwo kwede, ka an aneko min minista eni ci lutwa me pa kal myero guyeny nyako ma pud opute aputa ma cak kor ocung. Ma ka woto ki cako dwani jang-gi, jang-gi, jang-gi ki bene. En aye, en aye kicito kiculo i gang kom ma ki i geng mere iye pa dwong. Omin man ma aneno, wek okinywal, nywalo wir lato. Mono owaco ni pe kakare meno turo twero pa dano. An kong oneko onek ci kikwanyo dano makwo, nyako ma balle pe, Tera mogo obedo pe latin na mamaro, pe latin na babana, ento latin kaka. Kicito dong gicito gituko. Munu ongeyo enoni ni lok me culo kwor ki dano kingolo woko pien kite mono girodo tye repugnant lik ki dong pe rwatte. Repugnancy lokke tye aryo, lik nyo pe rwatte ki cik pen cik madit. Ci dong Pi jami ma leyo cwiny pol, gin ma wangeyo ni cik aye myero okony dano me tic kwede. Wangeyo bene ni kare i Acholi obedo ka tic ki cik ma gin guketo. Ka latin okelo okelo timo bal, kiromo gono ki lok 27. Meno i kin gin ma kaka otimo eno-ni pe rwatte ki cik pa gamente mucwale. Pien cik pa gamente pe ye odoo, pe ye gayi. Kit ma yam ingolo kor ki itimo bal ci kitengo duli, ci iwaco gin nyo kitengo duli ka dok kitweyo in. Cik eni dong pe ye odoo. Oweko i kabedo mapol dano ma gutengo dul kede cito i polic, polic bino ka makowu ni en aye ituro cik. Oweko ka an aneko min minista pe obitimme an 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 cinga alworo ni remo myero ka obino cinga lik adada lyet bene. Ci ka jo gucito wango gang woko dong gutur ci kimako gi o pi wango gang wa gin bene dok culo jami ma guwango ki i gang wa. An aculo kwor kipira mogo kideyo an gitwero maisha nyo dwe mwaka 20 mo ca dwogo. Pi man, wan wawaco ni me konyo oloko lok kom roco paco, me konyone wek i kabedo weng ma i Acholi, Acholi gutii ki pa rwatte pe pe jo pa Tongo timo megi, jo Koc timo megi, jo pa Emol timo megi, jo Atak timo megi. Pe. Pwony ma inongo i Baibul myero gurwatte ki pwony ma in inongo i Parabol kanyo. Ci kit ma omera madit owaco, lokki pe oa ki botwa. Wan waketo i coc, waketo kacel lok ma oa botwu kit ma wun wutye ka tiyone kwede. Man ma pe rwatte ki pa gamente aye wan oketoko woko. Pien ni, nen latin okelo kwede ki mwaka ni 70 wiye ki moni. Kun waco dano macalo ladit okel okel ni tito kwena nyo jo mukene ni weng obedo ni gud piny ci roci pe dok inwo doki dong pe a ki wiye dok bene alany myero ni lit atamo bene lyel loyo odoo oko ni ka onongo pe kitimo kica nongo ladit-ti kigoyo oko wiye pe obiwil ci gin ma wun wubinongo i cik eni Ma cik ma wun wumiyo, ca mukene pe mako jami weng. Mako ki nongo lok ki botwu, lamed kimed man, kimed man, ento cak tic ki man. Wan me neno ni cik ma wan wacoyo ma lubbe ki gin ma Munu British okelo, naka ma wanongo loc en pud tye i bukwa me cik. Pen cik ma wan wacoyo ni Dul acel waco bene kit enoni ni cik me tekwaro kiye ni giti kwede. Kiye ni Acholi oti ki cik me tekwaro kicoyo pen cik. Tekke, tekke pe timo gin malit, tekke pe timo gin ma turo twero pa dano, tekke pe timo gin ma doki bedo gilong ki ma kicoyo me parliament nyo en i pen cik. Tye enoni. Ki dong Cik ma loyo gang pido man aloyo wiye-ni kilwongo ni Judicature Act, Judicature Act, Section 15 waco bene kit meno ni cik me tekwaro ti kwede tek pe turo cik madit. Iwinyo man? Cik ma wan wacoyo-ni wacwalo bot Attorney General. Attorney General en aye lapilida pa gamente, ngat ma miyo tam bot gamente ni eni tye kakare, eni pe tye kakare. Ci Attorney General me Uganda nye Kiryowa Kiwanuka ma wan ocwalo cik eni weng bote. Obedo kwede dwe maromo acel, dwe acel, ongiyo ki luticce weng ki kore ki kore, man ni en ni rwatte ki cik ma dong palimen omoko kuman, man ni kakare, man ni kakare, man ni kakare. Ci dong ocoyo ni, Generally, the proposed customary laws do not contravene the laws of Uganda. Cik me tekwaro ma wun wutic kwede ni pe ngoro onyo pe twomme ki man ma i pen cik onyo ma paliament omoko. Iwinyo man maber? Me aryo, cik eni pe bayo lowo. Cik Cik eni en cik aye owaco ni wati kwede. Pen cik pe waco by law. Cik eni Parliament me Uganda aye omoko i Judicature Act ma awaco ni ni kiromo tic ki cik me tekwaro ento pe by law. By law, cik ma district aye moko, cik ma sub county government aye moko kilwongo ni by law. Man oromo ki cung kene kun tye ki kom. Jo mukene gukwo bwome madongo. Lwet ki lwak, lwet ki opic pa lwak, giketogi ka tic pi lwak, ci lwet olok. Kendo woto lwet i lung kwanyo jami pa lwak koko ite lwet okati kwede, cikke tye kany. Koro an atye i tic jok mo, kiwaco ni myero alew nywalo jok ka onywala kene anywal te lokke ni myero alew lajok. Iwinyo man? Ci koma myero alew dano mo maleng adada da arido jok koko i kome ki ticca ni. Ka dong iwero lukal weng ni lukal gukitgi. Pi tic pa ngat acel keken. Cikke myero guti i kit ma yam acodi macon i tuk gang acel acel, pe ot bal tuk gang woko ma mono lwongo ni village. Latin pe mega ngat acel, pwonyo latin bedo pe mega wonne ki minne keken. Wan i kareni kono kono ginongo iyito yat aling kwalo, wan keken wunongo aling kwalo. En yatte rek, pe ruto. Ki bene, an pe angeyo kit nyeko ma en tye kwede i kom dano, en maro dongo kanya gweng tye iye keken. Ka ipoto ki kunnu, ci gweng aye jolo in. Koro ginongo gin, ci giloko kit pa bicop calo en larema, gin dong dwongo ni larema. Waromo kuro jo ma gin gin mubot gin mot. Openy. Mako cing wek nen nen ci nen ki i tyene gini bongo wek pa nodo ci mako cing ni kwik yet yeni ki dok mo wate ki komi ki kayo komi gini ni mo ni lac bino kene kayo komi adada kono ming mo timi ni ci gang ni mene bishop ocoro gwera En bicuk goyi pingo? En okonya ni nywal pa en kong bicuk tuku kede marac bicito wa gangi lobbe en kong ki tugoye ci lumako tye ni ni bicuk pe ogoye maber tye iye ni Man kombeddi ni wun mon ma dong wunywalo loyo megi wango ni ni konya en winyo nywal okonya ni nywal en ngeyo lit pa nywal Man dong en dong pe obiye. Dwe acel mukato i mwaka ma dong cito ka tum eni kobedo ni aneno ka litino abira tye kwede tye ma gangwelo ma wan kelu Ka jo me woo buk buk litino ma wigi layene tye ka kany nyako ma en tape pe i kore ke obulo ki te a ki woo i kabino pa tongo ka myel dok odiko in dong lanywal wek latin dong obin ki teno ci ginong latin ci cik kibiweko in ki Malit manaka in ibi a. ki kabuto-ni wa angwen dyewor me cito ka neno ka latin tye. Man awaco wiye wiye keken, awaco ka bed ma cwiny ojing, cik en oa ki buto, pe cik pa malo piny, pe cik pa minista, pe cik pa minista omona, cik ma mego wan wacoyo acoya keken gin ma wun wuketo ma wanongo ni pe tiyo, waweko oko pe inongo kany. Ma pe wanongo ni tiyo peke kany. Ento walego bene ni cit nen bedo ki miyo tam. Man pe oro par pa Lubanga ma pe gimino. Pud gimedo ocwalo bot gamente ka girwany man bene ber wamedo dito maca nongo cik a ka pyeraryo adek cito wa 50 wiye. Oniang man maber? Aloko me niang wek ka in icito ka tic ki cik eni ka ikwano iniang maber pe ilworo pien pe cikka cikki gamente pe bicako ni cik eni kiromo tic kwede. Pwoyo matek Man dong ma gibityero cik, jo ma tye ki buk cik i cinggi gin bikwanone, ka gin okwano weng, ka wacako jo ma tye ki buk me kit mewa. Ka gikwano meno ducu, ci wabibedo me mako cal kit ineno giketo kom i eni-ni pe oa. Ka dong gimako cal weng, ca me dok ka bedo piny, ene dong gibiketo lakubukubu, ci dong wacito wamyelo wabedo kwede piny. An apwoyo twatwal. Waromo cako kwano cik ka itye ki buk me cik wek ami. Ladit Chief Justice, Co-Chair Ladit Ambassador, wele ducu ma tye kany, rwodi ki jo ducu, mewa pe pol ba, ticwa yot mada. Ento wabeloko matitidi mo ni ma weki cik obed tye nongo kingeyo ni onongo ngo ma dong tye marac. I nge luracawa ni wabecako ki kit mewa wek jo ma kit mewa aye otiti kit pa Acholi bedo nining wek obed ber. Ci atamo ni ladit jami. Wacak dong ki kwakwayi wek kikwan kit mewa ka dong wadwogo i man lakwan namba acel eno wakwaniwu kit mewa kit mewa eyo wakwanyo wiye wiye keken wa i cik bene wakwanyo wiye wiye keken weki ka dong koni kicero Wun dong wucito wukwano weng ma tye i buk pa jo paco. Wapwoyo wun weng. I buk me Kit Mewa, Kitwa me Acel tye ada. Acholi dano ma loko ada. En loko ada. En dano ma cung i ada. En loko lok me ada kare ducu. En pe miyo caden goba. En pe ladoge aryo, being always truthful and straightforward. That's number one. Thank you. Sample me kit acel kit mewa lok ada namba aryo tye ka bino pwoyo ka. Kit mewa namba aryo gen. Acholi dano ma genne. En genne. En lagen. En pe labwami. En pe lakwor. En pe ladoge kilaa. En cobo cikke mere, having integrity, being trust, trustworthy and faithful. I buk me Kit Mewa, eni namba adek, Cwiny me Wat. Acholi dano ma lawat. En lawat tutwal. En maro dano. En jolo dano ki yomcwiny. En cwinye leng. Loving people, always welcoming and hospitable. Kitwa namba angwen, maro tic. Ngadi dano ma latic. Acholi dano ma latic matek. En maro tic, en pe kome wac, en keto cwinye ducu i tic mere, en latic matek, being hardworking, not lazy or complacent, taking pride in one's work. Cik namba 13. Kit mewa. Acholi dano ma cwinye tek. En cwinye tek. En pe lworo waco lok atir. En kanyo can keme ki peko. En bene en keme ki me rok labongo lworo. Ka odoko telemete, telemete en kati woko koriba ku wek lalworo odok i mine. En oteka ma cwinye tek pe lwor calo wi lweny dyere pi lwak, exhibiting moral courage as well as physical courage, unflinching, unbowed, and unafraid to confront daunting situations, unafraid to provide leadership in trying times. Cwiny me pyem. Acholi dano ma lapyem. En pe ye ni jami mo omyero oloo en onyo ogwoye. En pe lworo keme ki peko mo keken ma opoto i nyime. Wang ma kor otemo, wang ma opoto i bar ki mwoc ki pyem. Wer moni wun wungeyo ma waco ni, Ai woko kwany awobi ma lapyem ye. The spirit of self-challenge and resolve, undaunted, unflinching, having grit and mettle. Cik namba aparabicel cung i kom pit. Acholi dano ma lapit, en lapit. En lapit dano, en cinge lac, en pe lalworo onyo laguna. En jolo dano ki yomcwiny. Ma nongo wange leng adada. Being generous and sharing, taking care of others. In effect, being a mother or a father to the wider community. Acholi dano ma maro ngec. En langec, en tye ki ngec matut. Luditowa onongo gimaro ngec, onongo gitye ki ngec matut, malac, ma kwako wi jami mapatpat macalo tekwaro mewa, myel mewa, wer mewa, ododo mewa, carolok mewa, Diro me dwar, diro me lweny, diro me pur piny ma orumowa, diro me tedo mewa makato ducu pi anyira ki mon ki jami mukene. Ludito onongo gimaro ngec dok onongo giworo jo ma gitye ki ngec matut macalo lupwonye, ludito paco, ludito dini, luryeko ma i kin paco weng. Loving and respecting knowledge and learning, having broad and deep knowledge that cuts across diverse fields, all-rounded knowledge and learning. In Luo, Acholi civilization, learning and knowledge were not divided into silos or compartments. Rather, it was seamless universe of versatility. En winye ki dano, en dano pa dano. Having a strong sense of solidarity and togetherness, getting along with other people, valuing collective efforts and team spirit. Namba 12, woro. Nani dano ma lacwiny, dano ma laworo. En wore pire kene, en woro lunyodone, en woro ludito, en woro luwote, en woro min ode ki won ode, en woro lupwonnyene, en woro jami pa dano, en dano ma wor, respecting oneself, respecting others, conducting oneself with dignity and decorum, always preserving and respect for parents, elders, teachers, respecting and not stealing, damaging, or in any way disrespecting the property and belongings of others. Namba 20 sample. En maro kwan, en latin ma maro kwan matek, en latin ma keto cwinye i kwan, en latin ma pe keng kwan, en lanyodo ma cung cungo dok doro litinone i lok me kwan, en lanyodo ma tute tutwal wek litinone gunong kwan i rwom ma malo, en lanyodo ma pe kwan tek bote, man gang ma kimaro iye kwan. Ito ma nongo mono gimaro lok me kwan tutwal. Devotion to education and acquiring knowledge on the path to God. Then parents. Atamo ni tye ki i kit mewa, kit mewa ki dwong, dwong ma ka ber ka onyuto ki litino ki ludito Dok wakok i cik pa Acholi, cik pa kaka. Tamo ni iwa myero obed yom tutwal me neno cikke eni ni dong okati opwoyowa tutwal luditowa. Apwoyo man dong cik pa kaka. Cik mukwongo, cik namba acel, cik pa kaka ma mako mato kongo. Cik namba acel, tonne acel. Ngat mumato kongo alany nongo oturo cik. Mato kongo alany en aye mato kongo i rwom ma lamal ma gengo dano meno timo jami mapol ma myero en otim macalo ladit onyo bulu i paco. Cik namba adek, cik pa kaka ma mako kwalo kwo, stealing. Ngat mukwalo kwo mo keken, ka mo keken, i yo mo keken nongo oturo cik. Labolle, kwalo lee, kwalo jami ma i poto nyo ma i dero, kwalo lim, kwalo jami ma i ot i kine mukene. Cik pa kaka me angwen. Cik pa kaka ma kemme ki kwo ki bwami madongo ma mako jami ki lim pa lwak. Ngat ma okwalo lim onyo jami pa lwak onyo oloko jami pa lwak odoko mere nongo oturo cik. Man tye iye jami macalo lim me yubo gudi, cuk, ot lega, gang kwan, onyo lim me kelo dongo lobo macalo lim me NUSAF, PDM ki mukene. Cik me abic, Cik pa kaka ma mako ngolo wi dano ki tim aranyi i yo. Ngat ma ongolo wi dano i yo, labolle, yako dano, buro dano, goyo dano ki mapol mukene nongo oturo cik ma pwod bimake pwony. Cik namba abongwen, Cik pa kaka ma mako ringo pit. Ma pe tye ka kemme ki tic ma mere me pito latin mere i yo ducu, onyo ma oweko ter me pit i wi lanyodo acel kene, labolle, won latin ma oweko ter me pit i wi min latin kene onyo i wi dayo, nongo oturo cik. Wuwiny kany. Cik me apar, Cik pa kaka ma mako cwalo lutino i gang kwan. Lanyodo ma latin mere mwakane kato abic ento pe ocito i gang kwan Nongo oturo cik. Cik pa kaka me apar wiye aryo. Ngat ma oweko lee mere me naka ata nongo oturo cik. Cik namba 14. Cik pa kaka ma mako lok kom nyom. Tonne acel, nyomo lutino. Anyaka ma pud latin, nongo en aye anyaka ma mwaka mere peya oromo apar wiye aboro. Pe pwoyo. Pe kitwero nyomone. Awobi ma pud latin, en aye awobi ma mwakane pud pe oromo mwaka apar wiye aboro, pe twero nyomo dako. Ngat ma onyomo ngat ma onyomo onyo opo ki latin mo keken nongo oturo cik. Cik namba 18, Cik pa kaka ma mako lok kom ngom. Luta acel, Ngat ma okelo lara me goba i kom ngom pa lawote nongo oturo cik. Cato ngom. Ngat ma ocato ngom kwaro labongo ngec ki ngeyo pa kaka. nongo oturo cik. Iyo. Lok dumo. Cik namba 14, Cik pa kaka ma mako gwoko lengo i gang. Won gang ma peke ki yub magi ma mako lengo me gang nongo oturo cik. Magi aye jami manok nok ma wayero ki i kom cik madwong-ngi me 20 wiye. Apwoyowu tutwal me winyo ento alego ni wukwano. So, egole aye cik. Wapwoyo Update tutwal. mukene pud abikelo. Man dong Pud o i watye live. kare Bed cok. me gono mugica onyo ayoo i kom cik magi.